Hi guys, welcome back to our channel. So, di video aku yang kali ini aku membuat video top squishy paling slow. So, sebelum video ini mulai, seperti biasa di video ini kalian harus subscribe channel ini and like video ini. Help me you guys because aku mau dapat 100 followers lebih. Please banget kan harus subscribe channel ini dan like video ini. Dan komen aku bakal buat video apa lagi. So yeah, let's get on to the videonya. Untuk squishy yang pertama, aku pilih squishy ini. By the way, ini lighting lagi flick. Ini Lele Penguin. Next, untuk squishy yang kedua, aku punya ini. Ini slow banget, tapi cuman dia cepet defect gitu. Dan ini license. So ini super squishy. Next adalah aku pilih ini. Nanas, ini yang ketiga. Yang keempat aku pilih Cloud. Kita buka di packagingnya. Ini box aku lagi di bawah. Ini kalau kalian mau beli ini, kalian bisa beli di Cahaya Fortuna, harga cuma 70.000. Kalau ini kamunya dan yang license-nya itu waktu itu lagi habis, jadi belum keluar barangnya, jadi aku beli yang license-nya karena ini bener-bener ya. Dan ini kalau kalian mau beli di sana, cuman ini pakai thread aku sama temen aku. Ini namanya Salwa Tiara Rani. Buka FB-nya aja atau buka Instagramnya. Nah, aku bakal taruh di sini. Next, untuk yang kelima, aku bakal pakai ini. Ini slow banget, cuman dia tuh padahal kemarin pas tahun lalu aku baru beli, aku cuma squish ini dan besoknya cracks di bagian sini. Dan akhirnya banyak banget cracks di belakang. Dan ini wow. Dan ini aku cuma bikin beberapa squish yang paling slow. Oke guys, hope you enjoy this video. Jangan lupa di like video ini and subscribe channel ini. Sorry ya. Bye. Kalau ada kesalahan, sorry guys. Bye bye.